Croeso cynnes iawn i chi nôl ato ni fan hyn i gylch y gwartheg ar gyfer Pencampwriaeth yr heffrod. A mae yna ddrama wedi bod yma'n barod achos mae'r beirniad Richard Wright o Wlad yr Haf ac Eddie Morgan o Gil y Cwm. Maen nhw wedi gweld enillwyr ddoi i gyd. Mae'r tensiwn yn fawr iawn nawr. Dwi'n lwco ein tecwyn, mae rai gweud mae'n llawn cig, ni'n gweld i fyna rhif 60. Mae'n Heifer yr un drwman dy fe yn ond mae'n dywyll odrys yn rhaid. Mae ddim yn edrych yn fawr, mae'n mor llydan a llawn cig yn rhaid. Mae'n real bloc yn dwi, mae'n llawn cig bloc. Mae'n cario'r pwysau yna dda, mae rai gweud. Mae tecwyn yn gamster ar troi creadur allan. Tybed, nhw'n barod sy'n neud penderfyniad. Dda ni meddwl ni. A dwi'n mynd i weid ychydig eiriau ni. Maen nhw'n ôl efo ein tecwyn. Dwi'n meddwl mai fe sy a hi chybod. Mae rai fi ddeud, dwi'n cytuno efo ti, dyna'n... Mae'n stylish. Dyna sy'n ni'n mynd am. A dyn, mae'n Mr Wright. Bydden ni'n meddwl, bydden nhw wedi dod i'r rhwy benderfyniad y bu nawr. A mae Heifer tecwyn mor gywir yn dri a stylish. Mae'r complete package os ydyn nhw. A di tecwyn wedi ennill hwn yn y goffennol? Na, di o'r oed ennill y ffair i Ffair. Cael llwyddiad fawr yn y sioe fawr wrth gwrs, ond mi fydd ennill efo hon yn dipyn o blien yn ei hete. A'i pen ni mor bert. Yn dwi'n bert, mae'n enjoyo'r cwbl, yn dwi. Tybed, pwy eithia hi? Un sgwrs arall efo'r Stewart. A wedyn dwi'n meddwl fyddwn ni'n gwybod pwy sydd wedi mynd â Pencampwriaeth yr heffrod. Dwi'n siŵr bod yr arddangoswyr yn crynu wan yn dren. Efo'r nerfusrwydd. A dyn, Mr Wright mynd i weid ychydig eiriau. A dyma ni te beirniad yr heffrod ddoi yn mynd i anerch y dorf sylweddol sydd yma'n gwylio cyn mynd ati i weid pwy sydd wedi mynd â hi. Richard Wright yn sôn am y fraint yw i o gael beirniadu yma yn y Ffaeria. Ac yn diolch i'r arddangoswyr i gyd. A mae e am fynd ati i ddewis yr Heifer sydd wedi mynd â hi. A mae wedi mynd! Luke Wilkinson a hi. Da iawn. Wilkinson a marw o dogledd Swydd Efrog. Mae'n Heifer reit da, llawn cig, top da iddi. Lled, cario lled. Ac yn dod i fewn nawr i'r llinell, mae rhif 90... Dwi'n meddwl fe? Ie, wel, dylen ni fod i'n nabod i, achos fi sydd wedi magu hwn. O'n i just yn ei weid, ti'n magodd hwn? Dylen ni, ie, hwn. O na, fi'n ofni. Mi coch yn ei ddilyn i'r nawr. Le mae'r Gil Wobr yn mynd? Dyna'r cwestiwn mawr. Yw'r Gil Wobr yn aros yng Nghymru? Neu mynd i Loegr? Eddie yn trafod y Heifer yma am y tro cynta. Dwi Eddie ddim wedi gweld hon allan. Sut deimlad yw gweld beth wyt ti wedi fagu fan hyn nawr te, Wendy? Ie, mae'n rhoi buzz mawr i fi, mae rhaid fi weid. Mae'n neis i gweld y lloi. Fi'n gan bod fi'n gwerthu'r lloi, mae'n neis i gweld bod nhw yn troi allan, ydy fe. Deithon nhw nôl yn y to, ynddo fe? Heifer smart o ein. Fe. A'n enedig am bod Wendy'n cael prisiau mor fawr yn ei lloiau. Mae'n bwysig bod nhw'n neud yn dda i'r arddangosau. Wel, mae'n neis bod nhw'n troi allan, ond... Na, eithaf credu'r coch byddwn ni'n meddwl. Dylen ni bod yn gweud na, ond... A'r Heifer Pedigree sy'n ar Gil Wobr. Ifan Phillips o Gastell Newydd Emlyn sydd yn dangos honno. Pwy awyr, le mae'n mynd? Ie. Y Gil Wobr yn mynd i Gastell Newydd Emlyn ar ferchod. I'r Heifer Pedigree sy'n mynd â hi. Da iawn Ifan Phillips. Yr Heifer Limousin Pedigree. A mae hon yn un werth i'w gweld hefyd yn ddiwywain. Mae Heifer neis iawn, o'n i'n licio i gynedd fe. Ond gair i gloi o wain wrtho ti am yr un sydd wedi dod i'r brig. Pam mae hon atho hi? Yndi, wel, da chi'n gallu gweld, mae'n llawn cig. Mae just efo'r lled anhygol a'r siap, a'r top, a just y cig, a mae'r steil hefo'i.
Dwi'n meddwl, ia, mae wedi dod o cael ail, mae wedi cael ei ffrynu fel Heifer show potential am 6,000, a mae allan o darw Netherhall jackpot diw thadi. Felly, yn sefyll y fannau, mae werth i gweld yn rhi. Werth i'w gweld. Diolch yn fawr iawn i chi'ch dau am eich cwmni. Pencampwriaeth a hanner.